Ma lähen hobustega tegelenud juba 3 aastat. Alustasin Tallinnas Tondi ratsakoolis, kui olin umbes 5-aastane. Nüüd käin ma 1-2 korda kuus Järvamaal treener Elerini juures õppimas. Selleks, et trenni jõuda, peame sõitma 1,5 tundi. See on pikk ja igav teekond. Kuna me jõuame tihti viimasel hetkel kohale, siis pean oma asjad valmis panema autos. Hobust tervitame nii, et kõigepealt anname talle oma kätt nuusutada. Samuti anname hobusele nuusutada varustust ja harjasid, mida kasutame. Siis hobune teab, mida talle selga pannakse. Seejärel puhastan hobuse tolmust ja masseerin tema nahka. Peale kappide puhastamist panen selga sadula ja pähe valjad ning saabki sõitma minna. Mulle meeldib tema trennis kõige rohkem see, et hobust ei pea sikutama ega kannaga lööma. Peatumiseks on vaja hobusega rääkida. Niimoodi. Oo või hoo. Liikuma hakkamiseks ütleme. Raavi lähme niimoodi. Jip jip. Ja galopi jaoks ütleme. Galop. Ratsutamise juures armastan ma kõige rohkem maastikul käimist. Mõnele hobusele meeldib vesi, teine aga hoiab ema. Vinku ehk laviin armastab vett, aga hõbe mitte. Kui vinku kraabib kabjaga vett, võib see tähendada, et ta soovib pikali visata. Elerin ütles, et vinku on koos temaga vette pikutama ka läinud. Emme valis selle trenni sellepärast, et Elerini jaoks on oluline hobuse ja inimese vaheline usalduslik suhe ning teineteise mõistmine. Esimeses trennis proovisin ma esimest korda hüppamist, koos hästi treenitud hüppehobusega. Üks hetk ta sattus liiga hoogu, hüppas liiga kõrgelt ja ma kukkusin esimest korda hobuse seljast alla. Ratsanikud ütlevad, kukun nagu jahukott, selle kohta, kui sa mandud selili või kuhuli. Mina aga kukkusin elegantselt nagu suld ja mandusin jalgadele. Nii, oota, ma olen sulle selle koha ette ja mis arvad? Ma olen hobustega tegelenud juba 3 aastat. Alustasin Tallinnas Tondi ratsakoolis. Kui olin umbes... Kera huvitab, et sa oled teinud seda 3 aastat. Punkt number 1. Jälle, kus ta seda kulti sul on? Miks sa üldse hobust tahad? Sul on... Mida räägin praegu? Sulle on räägu. Lähtunud. Miks sa ei või lihtsalt endale autot osta nagu mingi Bugatti oleme kui Andrew Tate või siis mingi Elon Musk. Lamborghini või osta Tesla?